Jotono phai kaham, aini mung khe Thankimi Reang, aini para khe Bru Khasmai para. Aini mung khe Sunita Reang, aini para khe Bru Khasmai para. Aini mung khe Dharam Reang, ang khe bo Bru Khasmai para. Aini mung khe Jubi Reang. Aini mung khe Malika Reang, ang khe Bru Khasmai para. Phainai October date 6, 2025 wo tongnai hodai khe. Zaga khe bo Bru Khasmai para, Omorpur, Gomati district. Joto mchoi mchu, takhu mkhu, mma mpha no ang kaba wo ro wo phai ye mai se nai. Program khe bo ongnai, khnai saroi 6ta ni ching yo, holang area no tongnai. Aro program wo tongnai, samsu, joto naithok thao kautma khnanai bung no tongnai. Hing khe nini broiha para no nung le kma hing chainai no phai di de nai, phai di de nai, ta phai di de nai, abo ni kisa sa di. Naiphai di, sanai joto phai di. Je slanai bai le? Je slanai le. Nung le? Bar mma mpha mchoi mchu no phai ye, bo Bru Khasmai para wo hodai khe naiphainai ma bai ye ang kaba wo khakchang. Lama le buktui dei lama, bo nang lama Khasmai para lama le? Bru Khasmai para lama phainai khe jang Gondasora ching yo Omorpur jama ja wo se, Gondasora ni dei phai khe bo Omorpur thanngmo lama, Omorpur ni ching phai khe bo Gondasora thanngmo lama, abo ni kchar se tong ou. Dalak bai Kalajari ni kchar, West Kalajari. Je chini Bru para phai slanai, borok khe phainai o, bo chini Bru Khasmai para wo program no. Sadi. Joto broiha para, broiha para, mma mpha, mchoi mchu no ro chini Bru Khasmai para wo phai ye, naiphainai ma bo ye kaba ou. Je siyang tongnai rao, bo program baoh ye siyang tongnai rao, hakcha tong tongnai rao, je sisouh yama brouh ro phaimai ou, zaga pho nrao siya khe, Gondasora ni ching phaimai ou, Gondasora bai Omorpur kchar wo se bo zaga tong ou. Siya khe ro direct, nrao contact pho khe mai ou, bo channel dei khe ye bang no sung khe brao sanai. Hing khe ada ada khe chung khnamo bo advance hodai kri hing samo ni bo ye, abo ni bo ye mas phai se mama. Hing khe bo le brekhe jora wo ma brekhe abo no tui ye, bo dei khe mai khlungmo le bo siksi khlungphi ha nang le, buktui buktui khlungphi ha la abo no tui ye nung keha kaskaumo kisa. Chung first wo group kho ni ye mai khlunglai phaimo chung Korbuh ni ching le rai ou, 2019, 2018 ni ching yo. 2018 chung Korbuh wo Panjamo Higher Secondary School wo khlumpai khe, 2019 wo khe chung bo Agartala Kunjabon ha Rajbari yo chung khlum ou. Erpor khe taoh chung bo Delhi ramo ong ha, tma tma ha khe be taoh asuh jora chole phai ha. Taoh on jora taklai khe bo Khasmai para wo taoh chung bo khlum nai. Acha, hing khe boro, ro wo le boro, taoh boro wo je Khasmai para wo, boro le bo minister pho phainai de ba tre tre phaima rao tong de, abo dei kisa. Minister khe chini tribal welfare minister phainai hing chung khupo mai ou ba chung invite pho khe ou. Ar khe bo phaima hing ching ti tong ou. Acha, hing khe boro ni, boro rao tui tul tongnai ba president ba secretary abo dei ma rao bini mung rao abo dei ma rao kisa simo tong. Boro ni president to boro para ni no ha, khe bo ba tre boro YBA ni mthoh pho tong ha, bo para ni pho tong ha, para ni chudri paidri, houhgra zagra boro no tui no ar khe no khelai nai. Hing khe nang le boro wo le koita ni simi nang koita ni ching yo nang ro program no arombo khe nai? O, chung khe khnai 6 tarik wo khe chini maikhlummo puja point ching yo cholai thanng nai. Khe maikhlum pai ye buji aji pai khe prai 3:30, 4ta, 6ta ni ching yo chung program khe raing thanng nai. Hing khe ro wo chung khnamo le msamung rchamung khe hoalang khe khnamo le kma bo le bsa jora koi khna khe. Abo le chini ksung malai yo tongphaimo to bo to, to Hojagri se mung thanng tha, akhe akhe to medol hingma ta khe khe abo msamung bai khe je chini Bru wo traditional je rchaphaimo, tma phaimo abo din ma tong bai no. Chung abo bibhinno rokom kautma kauthai brekhe tongsa phai abo din ma kautma rao to hola airi no program le chole nai. Acha, khna khna, jama manung phuo rai, bung khe kaskau. Kha khe bo nini mmung khe bale Pulindro Reang, para khe Tuisaranja, Panjikha Peto. Hing khe ta Bru Bthoh ni o tang jora wo ang kaskau wo tong. Acha, khakchang khe broiha pa no le, nung le tma kauthai brekhe kchaih phi nai abo no tui sa sakhnari. Mane ni broiha pa ni kla pa rao no phai di de nai na brekhe hing nai bo khnai yo ni baoh ye. Phai di hing sanai joto aini broiha pa, klaha pa khe mma mpha mchoi mchu no phai ye naiphai nai ye brao no ang kaba ou.